Chini somorthone 73 years boyos ni borok bo tabuk durok tongo. Kintu jora jora khe kok korojago hai. Hasing bo sao ani boyos 73 wngkha, 45 bochor beton man tongo. Bo sana naimani, ani boyos 73 wngkha, ang 45 bochor rajniti khai tongo hwn sana naimano. Ani boyos 73, ang 45 bochor beton chao hwnwi saio. Kok kwrwi. Bono belai hambai ma yapharo. Miya bo ano sao, miya atta meeting ma khailaikha chwng. Atta jagao. Last ni boktita pai ang sao, mobile ni battery paitwi down wngthangkha ang pai. Hingkhe sakha, "Uncle, nono tini horo khe kisa recharge ma rinai." Recharge rijak tini ekdom changa. Phungo phainai phaimala wara. Ani slai se 10 minute age phai sokphaijak hai se Tulachibari. Uncle no belai hamjago, belai hambai. Tei hambai yapharo chini TWF ni Central Vice President Madam Binamala no, bobo jothesto porishrom khlaiwi chini awaimung pandao, kok pirmung pandao, sal brum brum no nokni nongkhorwi kok sai tongo. Hambai yapharo chini joto adong tei adongjwk songno, Nomonjoini chini takhuk tei bukhuk songno bo ang belai belai hambai yapharo. Mo elakao 20 bochor age, 2003 o ang phaikha, aphuru ang tabuk muitu tongkho. School, Nomonjoy school no bwle aphuru. A school ni matho kham dwr dwr, tamo omo tamo borok. Uncle tini sao onek borok bangkha. Mo borok mungsa ya hai te. Kham tamlai chwla bwrwi Prosanto songrok, Uttom songrok, aphuru mwsalaijak hai. Tabuk nukmani, a jorani Prosanto bwswkang nukmani galchapa bai bobo a wngkha, mo borok motamuti boyos wngkha, a jaga sokpai gai. Jug poriborton wngkha, onek kichu poriborton wngkha. Kalyanpur thanao gari bwthak rwui yakung bai himwi ang Nomonjoy phaiwi. Nomonjoyni meeting khaimang khaimang tawaisa Kalyanpur thanao rung kaui ma thango. Tini rung kana nangliya, bridge wngkha, lama wngkha. Kwbangma poriborton, cherai chikon chikon rok a jorani tabuk oneke kasa kaijak bai khai. Kintu chini birman tabukbo kakya kho hai. Chwng tabukbo chini hano chini yak bai chwng sason khaimaya kho hai. Andolon a jugo bo chwng khaio, tini bo andolon cholin tong kho hai. Kichu kichu neta rokno muitu wngo hai. Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, thwijabaikha borok. Tabuk phai sokpaikha chini Bubagra Pradyut Bikram Manikya hai. Chwng nukha takhukrok, 10 bochor CPM ni sason, aboni ulo tei waisa borok 25 bochor CPM sason khlaikha hai. Kwbangma borokno bandogo borok, tini oro Madan Debbarma uposthit tongo. 2003 o INPT ni wngwi bobo ang bai campaign khlaijak. Sorkar phailiya, baidhyo wngwi Madan hai borok rok CPM bakhlai ma thangkha. Ang yango jokhon phaio, umo Madan nok ya dangkha, bo boro tabuk, bo tak CPM thangkha. Nok simi naiwi kha serek serek thangma paio hai. Andolon wngkha hai se andolon wngya ya. Naresh Debbarma kokjak kha. Naresh Debbarmano nugwi tlangwi kokmani ghotona tini bo ani bokhorogo tong phai. Oroni kiphil thang Bidhan Sabhao thangwi Manik Sarkarno yasi surwi somosto ghotonani biboron rwwi DM porjaini todonto khlai rikha hinwi nok muitu tongnai. Todonto krome Bidhan Sabhao kok ma rikha aphuru hai je Naresh Debbarmani bwsla je dino sabalok wngnai, bono a dino chakri ma rinai ebong sorkar rutugwibo rikha bono. Chini andolon tini bo thakya hai se. Kishore tini oro slogan rwo hai se ang belai tongthogo. Kishore bo jora kaisa kaklaiwi CPM ni vice chairman jora tingwi tongkhai. Oron borok koknang nok burum burum, borok burum burum yasi phai ang joto sai mano. Ang 5 bosor oro MLA khlai thangkha. Ani a jorani muitu, a jorani borok rok, tinini borok rok, jotono ang muitu tongo. Chini tinini sobhapoti bono muitu tongo. Jail hajot, jail ni kok phaiwi ang MLA, aro phai malai borok ang bai phaio hai. Andolon paiya ko tak bai. Tini bo choli tongkho. Bui chwngno mwnwina onek borok. Thansani mario himya borok rok. Tak bo se proshno khai tongkho je IPFT Tipraland sanma sa asol pong abo. Ebong IPFT Tipraland sanma sa abo mannai. Ar chini bubagra sanma khe abo nokol pho abo manya. Gaba public ba proshno khai kha bole bongno tangwi. IPFT rok sao, chwng khai Modi bai direct connected pong borok. Mane IPFT BJP bai jut bade lai kha bai borok khe direct connection tong pong. Ang challenge sao, IPFT ni khoroksa leader no phano Modi sini hai. Khoroksa pho sini hai. Even tini je montri chai tongnai, Prem Kumar Reang no, jodi Prem Kumar Modi no thangwi "Mera naam kya hai?" hingkhe Modi sanai, "Aap kaun hai?" hinwi swngnai hai. Borok se tak sai tongo je IPFT party se asol Tipraland sannai, bubagra khe nokol swng thanga. Je IPFT rok langta chungta khlai rwui borokno jabra kanri ma phunukha TV o hai te. Ha? Bwrwi cherai rok buma bwsa mili laiwi TV khobor naina hamliya, karon abo juda mang sai te. Puila phunukha ulo khai jabra kanri rwkha TV khobor phunuknai rok hai. Amtwi khe tangwi andolon khaikha, bwkha nang khaikha borok rok. Je ri se kanliya chwng Tipraland manya khai. Tini Uncle Ananto oro achukjak. Aphuru NC Debbarmano bui swngkha, Tipraland de ma kaka boto, oh, bangkha. Hinwi sai rwkha hai. Hwnkhe bo sara duniya wak tok pun chalaiwi dwr sakai dwr. Ang bo yang Khuwaini meeting khaiwi baijal twi thang tongo. Sai se malai liya nini kheto arni bwrwi rok mwsalaima tamo wngkha. Chwngma ang silang liya hai te. Tipraland mankha po. Ano Agartala Lake Chowmuhani bazar thang nokhorma se kwbangma Tiprasa rok malai ano khulumbo hai tam bepar. Tipraland wng thangkha sir chwng mankha. Oh, nokha gurum yawi, nokha somyai momoti khai watwi hop hop wanan khe kokle kok ya. Muk kuku buijan khena. Nai nai ba Mahabharato Oswatthama hoto iti gojo mai. Oswatthama bwtharkha, kintu abo asole borok Oswatthama ya, mayung kaisa bumung Oswatthama, mayung se thwi bai. Kichu Tipraland manya. Abo bo thogokha. Amswkhe thogogwi montri chakha. Montri wngman pore saka, ta wanani tabuk jaga bangnan montri chwng. Uncle NC thwi thangkha to bini kok ma sao. Teliamura o Tiprasa rok jaga wansa rok pai maya, abono Tripura rajyoni TLR LR Act, Tripura Land Revenue ni je act tongmani, ain tongmani mutabek Tiprasani jaga tini bo wansa rok pai maya. Abo se borok khe tam khlaikha, meeting achugwi se cabinet o ha baknani montri NC Debbarma saka, tangwi paimaya wngnai hinwi sa sakai khe. Permission riridi. Wansarok Tipran jaga pai mansinai circular bai rwngkhai te. Chwng ma chirikhok laikha. Deso hor chwngnai Bir Bikram Jamatia hai borok rok sohid wngwi 11 mas Bijoy Rangkhol Khowai jail khatiwi TLR LR Act o chini jaga buini bwsa pai manglak, chini beaini babe jomi dokhol khaimani a ha chwngno kiphilwi ma rinai andolon khlaijak. Abo jodi NC Debbarma chalu khaikai hor chwnglaini hinwi khorang yachakman pore a file apatoto borok dama chapai. Abo da asol Tipraland sannai? Tipraland ni kok, Bidhan Sabha thang sanani kok, Delhi thang sanani kok, kok thaisa salangliya. Bidhan Sabha o, Bidhan Sabha cholakalin NC Debbarma soho jotto IPFT ni MLA thulaijak. Khai te, nok nukhna TV o hai te. Ha? Tamgwi thuka morok apswk, lengjagwi de thuka, na te wanama kwrwng de thuka ni swngjak kabla bo. Ha? Abo da asol Tipraland sannai rok? Bini bagwi takhukrok, Dosoroth Debno bo agi mwtai hino. Dosoroth hor sakatwi him mano, da sakatwi him mano, ahairok prochar wnglai kha ble. Ha? Police gherao ri tongma se aron hoita ahai kwmai thang man bo. Je chatwi golpo banok lai kha ta hai te. A mwtai bo mungsa khlai lang ma lang liya hai te. CPM wngwi jidi thango, ha sekjago. CPM no jidi ri rohoro, ulo sajago, nok bolong dong manglak Tiprasarok. Oro mayung pusinani, oro obhoyaronyo srishti khaina khedokjago, danga phnangjago, tanjago, ai nukha bwle chwng. A mwtai bo malang liya, NC Debbarma mosiha pung abo. A mosiha bo malang liya. Kwchwng le sabno asa sinai ba? Bini bagwi takhukrok, purbo dike phan naidi, pochim phan naidi, ekmatro chini thangnani lama Bubagra chini Maharaj Pradyut Bikram Manikya chara tei kuno neta Tiprasano mwthang maliya. Bini bagwi se ang hai 20 bochor rajniti khaijak, ang bo NCP dol khlaio agi hai se. Jei ha Bubagra bwsai phaikha ang hwnkha na, mo thansano teibo kwrak ma khainai, chwng bom laio hai se. Bijoy Rangkhol bomwi tini kosi Bubagrani bising twino dopha mwthangjak sitok. Ang hai borok chwng gosi tini bokhorok bomwi Bubagrani chini leader bono chwngno mwthang sinai, bini bising twino mwthangjak tong hwnwi tini Tipra Motha khailai tongle. Ar borok khai tabuk phansa tam bagwi IPFT ni prarthi jodi Asarambari kendro o chini uncle NC dol swnam phuru chini jara IPFT khainai, a borok sinphano candidate rwkhai chwng hwnkamo, a omole mo borok dol yakarya bini adorsho tongo, mo borokno prarthi rikha ao, omo chakhai. Kok ya lamya NC Debbarmani bwsajwk bukhuk Joyantino tak prarthi khai rwkhai. Bo agi rajniti to khaiyano, ar agami din rajniti de khaino, abo bo keb guarantee ri maya hai te. Tabuk mukti bai kungti bai kabwi bo miya Basaibari amchaio khulumwi phung hai te, bini bwsaini parao. Ani babuni khlai baya bara samungno se ang khlainani bagwi phai. NC Debbarma tam khlaina kha ba abono ang khe lorok to swngo hai se. Wansano jaga phalmano ni khlai klangma abono da paka paki khainani bagwi phai. Ma swnglai sinai bwlai hai se. Greater Tipraland manyano ao mongkho hwn sana aboni bagwi oro phailaikha. Ha? Mono chwng proshno ma khai. Bini bagwi takhuk tei bukhuk chwng. Kok bai chwng onek kisu bujok lai mano. Chwng sak bai sak bujok laio. Maiko khorang torwi. Chini sotru rok se siya nwng rwk nwng rwk. Chwng jemon Tiprasa thansa wng de, buibo thansa wng le. Ha? Sak sak se norok uansuk bai si de. Sak maiko boktwita ta ri si chwngno kwbang hai se. Chwng maiko boktita rirwrwk, chini arirok chini boktita khwnai, borok se ulta siyan wngo hai se. Tabuk proitek chini Tiprasa, Tiprajwkrok sak waisa wansugwi norok se sijabai sidi hai se. Ogur Debbarma o Asarambari kendro o koi bosor je montri wngkha, phai da nai phaikha ba nokno, phai nai phaiya ble? Elaka o police bai romjagwi tongo, bono sai se manlaiya thangwi. Elaka bekar rok chakri maya, chakri thangkha Ogur babu kwrwi hai se. Paikha bini jug bo hai khaino. Puila bini bumung phaiman taklai hai se CPM ni bwchanan bagwi. Ses boyoso bo wansuk kwna. Desh dophano naraknani bagwi bui thansa wnglai tongthani, ang oro tei kebengliya hinwi bini bumung rosai nahar kha hai se. Ogur babuno ang belai belai hambai yapharo, thwino nogo phano mayung mokol le nukha hai se. Ha? Mayung thwima lage phano mokol nuklangya hwnkha, abo khasiya mayung hai se. Bole kinto thwino nogo phano mokol nugwi, bo hwnkha ang oro tei khitani swtwi kebengliya hai se. Bono ang belai hambai ma yapharo. Tabuk phaikha bong tei khoroksa prarthi, a prarthino buisi siniya ble hai se. Bono sab vote rwnai, kebo vote rwglak. Tei khoroksa independent prarthi bwchakha oro hai. Abo independent prarthi khai nogo nogo bo thang prochar khaiya, bazar soba bo khaiya, kuno khlaiya, bini nogo achugwi se sangbadik rok nugwi camera chagwi sao, Animesh hamya, Jayanti hamya, omok hamya, angno joton kaham ano vote ridi. Nogo achuk achugwi sai tongo. Ar norok khai bini paijak hai se. Norok hai vote ri tongdi hai se. Dui din sangbadik sommelon khaikha bo. Ang birudde sakha tabo kombol paithani rang chao. Are independent babu khobor narakdi. Animesh Debbarma 20 bosor rajniti khaio hai se. Ha? Election ni jorao ani doptor, ani officer bai jodi blanket paikhai, rang cha epha rang chao hinjaknai ang abo kaham sio. Tripura Small Scale Industries Corporation bisingtwi se Rajya Sorkar ni kaisa songstha cooperative, a corporation ni bisingtwi se pairo chwng ADC sudu rang rohor khai se. Sabono bo select khaikha, tamo wngkha, tender khaina theke arombo khe everything borok khlai khai se. Ar independent babu khe nogo achuk sai tongo, kombol paithani rang chakha hai se. Ha? Are nogo achugwi tongdi. Eto babu candidate an ha saka ang achai te nukya kho hai se. Nogo achugwi se. Buile bazar no pai nokhorwi sable ano vote rwbai jadi. Bo khe nogo achugwi se sao hai se ano vote rwdi. Bisana achugwi se hai se. Ahairok tini kwbangma chwngno kebengnani bagwi borokrok nongkhorkha moidano. Abo kebo ya. Abo BJP ni B team. Bak rohorbaikha BJP. Je jar pare lakh lakh rang thani kebengwi di bubagrano. Ar chwng Tipra Motha sao BJP jeswk phano independent candidate riwi Tipra Mothano mechenna naidi, Asarambari kendro o Tipra Motha minimum 15,000 vote ni bebodano mo seat joylab khlainai, mo chini kok hai. Ar BJP tini Amit Shah phaiphung Khowaio, ang hwnkha phaithung, asun, asun. Amit Shah ni bo khwnaila nahaino bisik kwlai kwrwi khe hai se. Ar tinin pore norok khwnanai, hotel o thangwi khwnai blapsa client bini hai se. Tension hai se. Kwrwi kha BJP, flag simi se birlai tongso hai se. Ha? Flag vote rwglak. Ang nono muitu khlaina muchungo. BJP jeswk kuti kuti ni flag kaithung. Flag de borok wngwi vote rwnai ba. Nomonjoyo vote rwnai, Nomonjoy ni borok munusyu rok hai se. Swi tok takhum ni kuno vote ni dam kwrwi borok vote riya hai se. Borok munusyu, munusyu se vote rwnai hai se. Ar jodi manush vote dei, eibar BJP shunyo wngnai Tripura o hai se. Ar Tipra Motha ni sorkar wngnai. Tang kirijak ba borok chwngno. 42 ta seat rwkha hai se. 42 ta se kirijak lai tabuk thor thor kapilaijak hai se. Ha? Jotton kirijak. Sobai jane Tripura rajye eibar Tipra Mothar sorkar aitase. Abaino bubagra sinen Tipra is coming. এবার তিপ্রা আসছে। Phaisinai Tipra, are phaisinai ya, thasa phaika, niche sase. Phaise tongkha haise. O Ananto Babu song sama hai. Te 5 din khaino Greater Tipraland mannai hinwi bo prochar wnglai kha ble. Ang abo ma swngkha Assam jora pho phaikha, hinwi swngkha. Karon Delhi ni phaite phaite abo din tarik ni se salai si wngkha. Nainama mama te 5 din khaino Tipraland sokpai sinai. Hwnkhe bo swngkha, tamo babu abo Assam Bodorpur jora rok so sokpaikha, hinwi se ma swngkha ble. Ha, aswk guarantee ri salai khai. Tobe Tiprasa, wansa, muglisa, norok nugo wansa rokbo Tiprasa rokni mo dukhono nugwi kha nangkha borokbo. Chini khoroksa warrior Surma o bo bini jibon rwkha. Tiprasa ya phano wansa, Tiprasa rok bagwi kha nangwi no bo sohid wngkha haise. Tini jebabe mugli thuruk wansa Tiprasa Bubagrani netrittono hamjagwi agoklai phaikha. Tripura rajyo o agami koyek din poreno jokhon vote counting nai, chwng ekta somikha khairikha haise, BJP bo khairo, CPM bo khairo, chini bo chwng somikha khairikha. Miya horo 8:30 o Bubagra soho ebong jara somikhok borok bai chwng ses ekta bichar poramorso khailaite nukjagwi phaikha, nunnotomo taklai Tipra Motha 38 ta, 34 theke 38 ta seat twiwi ekok no taklai sorkar gothon khainai Tripura o. Aboni pore kok salainai. Sabo Modi, sabo Amit Shah, Bubagra de kotor na borok de kotor, Tiprasa thansa wngwi taklai proman rwlainai. Chini Bubagra Tripura rajyo ya, Bharatborsho ya, kok ta thani norok. British rok porjonto nugwi Great Britain ni Parliament o Bubagra no nungklang kok ma sari khaite. Ekta kendriyo montri se nungjakya aro chini Bubagra montri ya, MP ya, bono nungwi aro ma swngkha nini Tiprasa rok tangwi tini Greater Tipraland ni dabi tisai tong. Takhuk rok, chini poja, chini wanamani, a poja no hornani bagwi ha Bubagra soyong tini bwchawi party gothon khai jono jottono sade sao bo, हमको कुछ नहीं चाहिए, रुपए नहीं चाहिए, हमको पोस्ट नहीं चाहिए, हमको सीएम बनना नहीं है, हमको सिर्फ Tiprasa को thansa देखना है, thansa रहो। O thansa wngwi chwng taklai androso symbol o vote ma rwlainai, abo simi se chini kha. Atak vote rwlainani kok androso norok jotono sio. O anaros symbol taklai kuchuk sakan simi goni phaikhe 3 nombor o klai. Prothom Jayanti Debbarma da rijak hai. Aboni pore khe Dilip Debbarma wngkhna Chekhra Tura. 3 nombor o sida bak bak androso mon joton kotor khom khom. Norok nuknai oro jebabe androsoni rwkha symbol, o chinno chinno aro nugwi nai. Tobe jara onek borok rok gabrok ar thang vote rinani. Androso o sini ga a androso marka rijak thang sindreng tongkhaile a peng ni hai. Aboni yagra galao borabor butam tongo. Proitek marini suja suji yagra gala butam tongo. A butamo singkhe se pi pungnai hai. A butam sinma loge loge tei kaisa VVPAT twi slip nokhornai, aro bo androso symbol klai thama nuknai norok. Ar jodi androso vote rwui Chekhra Tura kogwi phai hwnkhe abo bejal tongo a misi. Abo khe brain defect hinwi ma sanai. Ki hoiche ita to bhalo na, ki hoiche brain defect hoiche, machine bhalo na hinwi ma sanai. Abo bokhorok chaliya hwnkhe. Ahai khe kintu vote khoknani chance tongo. Omono chwng ma kasunai. Kali phulo hwnwi sao onek borok kokhai o dao phano kwbang kali rinai ta. Aro mang borok vote lai tong hai jana bagwi aborokno bo kintu norok chanai manai nai. Prashanto thangni 7ta o vote ridi, check khaidi. 7:30ta o Kishore no rohor di, mokang bumung sama. 8ta o thang Sopon no rohor di, aige check ba khaidi nai norok. Ebong tei kaisa kok, belai belai tongthok lai phungni simi nwngwi rok le khobordar vote ta lai jai. Onek jaga ang nukha cinema rok bo dui modoti bulai khe gusi se phanang lai bai ang lai tong lai. Abo rina muchungma khe nwng a anro sono yang a chuak khe no kubun jaga slang ong a biking nai bai. Chuak kephek wngwi khobordar bo ang onurodh khaio, chuak kephekni vote na ta thangdi. Srai srai ri phaidi, nongkhor phaidi, adia sa de nwngnai, botol sa de nwngnai, na botol nwi de nwngnai, nwng paidi abo vote ma rwgranai. Tei kaisa kok wngkha jara mokol nukya rok, jubok bo mokol nukya tongo, aborokno kintu officer borok logi tlang thang phano swngnai, "Kare vote diben?" Anaros hwn sana rwna nangnai. Aro thang swngjak, "Kare vote diben?" Ha, batali khe bai khe wng sinai bai. Ha? "Kare vote diben?" Khe anaros, a kok nok ma sanai. Takhuk tei bukhuk song, nirbachon somporke chwng kwbang bujokna nangya. Oro onek kormi rok tongo. Party khaimang khaimang. Modon no de bui khe bujoknai ba, bo se buino bujok mano hai. Mo hai chini warriors rok tongwi chwng wananani kwrwi, Asaram bari bo chwng jidinai, Tripura o bo chini bubagrani leadership o sorkar wngnai, sorkar wngkhai chini dai daitto ang bujio nok ano 5 bosor agi nukha hai te, birodhi ni MLA nukha, sasok ni MLA bo nok nuknai hai te, norok wanayai phung bwsai vote rwdi, karon 1 tarikh pore khai voting machine nosto wngwi bodlok laimani ghotona rok wngo. Bini bagwi ang Nomon Joini chini rangchakni takhuk tei bukhuk songrok, tamo chwla tamo bwrwi, norok mai chanano, phungo mai chanano torjagyai swkang bariyano 12ta nage vote complete khai rwui sida srai srai khe tongbaidi. Ar jubok rok BJP, IPFT ba onyo kuno dol vote dokhol khaimaya tei 30-40 jon jubok vote bakso packing khaiwi Khowai ni strong room jora rohorya sak jora tei chini vote juddho ni prothom porjai ni samung paiya hai. Norok mone ta khai to, da Uttom tongthung, Uttom sanai to, Prashanto tongthung, Prashanto Delhi phungai nok tep sinu hai te. Tarpore Delhi phinai thoro Sopon tongthung aiya. Joto borok dorkar guard rwdi, somponno khaidi vote prokriya no chini joy sunishchit. Takhuk tei bukhuk norokno anaroso symbol o vote rwui kwbang vote bai kwplai khlai jabaidi. A abedon narwgwi ang ani boktita orono paidi sino. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.